syauqihi wa tamakkana min dawami musyahadati abadal abad min ghairi munaggisin wa muqaddirin wa min ghairi raqibin wa muzahimin wa min ghairi khaufin qita'in. Luar biasa. Ada kalau iklan anu, minuman kuat, vitamin. Luar biasa. Ada kalau iklan vitamin, vitamin nang anu tuh, nang napa ngarannya itu? Luar biasa. Ini yang asli. Sampai ke parak lubang batahan. Nang luar biasa nih. Jauh-jauh. Luar biasa. Nampak pada didustainya mau jua. Jangan tiupan itu aja jauh-jauh sampai, kantut aja kada sampai. Ngarannya aja iklan. Bah jar, mun kaya itu cara sidin bebacaan raminya kada mati, siapa madahakan mati? Luar biasa besarnya nikmat urang-urang nang cinta apabila bertemu atas nang dicintainya sesudah melewati beberapa masa yang berkepanjangan, yang penuh dengan kerindu-rinduan. Dan ia diberi kesempatan untuk memandangnya, tidak ada waktu batasnya. Di samping itu, tidak disertai was-was dan gangguan, dan tidak ada yang maawasi dan mendesak, dan tidak ada khawatir putus daripada memandang kekasihnya. Ya kan? Artinya, urang nang paling untung di akhirat, yaitu urang nang memandang Tuhan terus-terusan. Siapa urangnya? Nang di dunia ini kuat cintanya lawan Tuhan. Nah, penting banar kita ini mencari usaha macam apa supaya cinta tu kuat, ya kalo? Salama hayat di kandung lintuhut, bukan badan aja. Illa anna hadzan na'im ala qadri quwwatil hubb. Fa kullama izdadatil mahabbah izdadatil ladzah. Wa innama yaktasibul abdu hubballah fid dunya, wa aslul hubb la yanfakku anhu mu'minun, li'annahu la yanfakku an aslil ma'rifah. Wa amma quwwatul hubb wastila'uhu hatta yantahiya ilal istihdar alladzi yusamma isyqan, fadzalika yanfakku anhul aktsarun. Wa innama yahsulu dzalika bisababain. Ringkasnya, manusia dua macam. Ada nang banyak, ada sedikit. Golongan nang banyak, cintanya lawan Tuhan kurang. Lalu bahagianya kurang jua. Pahamlah? Di dunia dan di akhirat, dua-duanya kurang. Karena cintanya kurang. Maka inilah nang terbanyak. Adapun hamba-hamba Allah nang sedikit hitungannya, golongannya, ini urang cintanya sempurna kepada Allah. Maka kebahagiaannya mulai di dunia sampai di akhirat, maka puas jua. Adapun untuk menghasilkan cinta nang kuat di dunia, dua aja. Ahaduhuma, nomor satu, qat'u alaiqid dunya. Ampih maurusi dunia nang mangganggu. Nah, itulah. Alaiki itu ikam jangan sampai ditinggal alaiki nang mangganggu. Lamun dunia kada mangganggu, tak apa-apa. Ya kah? Lamunnya kada mangganggu, jangan dibuang. Tapi kalunya mangganggu, buang aja sudah. Mangganggu pang. Bini kah munnya mangganggu, buang. Godoh kada sabuting. Bunga kada sakaki. Nah, apabila mengganggu, apalagi kakawalan aja. Nah, ini. Pabila dunia itu sifatnya mengganggu, baalih aja pun. Usaha baalih aja mencari usahaan nang kada mengganggu lawan ibadah. Walau misalnya nang mengganggu tadi, mengganggu ibadatnya, pakolehannya sedikit jua. Nang kada mangganggu ibadat, lumayan. Walau nang kaya itu. Ini lamun hindak. Ujar urang Amuntai bahari. Hah? Hah? Kalau kau hindak. Kalau kau hindak, ya, ya kah? Nah. Kalau kau kada hindak, kamihi. Kalau kau kada hindak, kamihi. Artinya lamun ikam kada handak, aku ai. Kada nang kamihi nang cor nitu. Asa Amuntai bahari. Ji. Ji. Hagan andika apa nang duanya. Ji. Nah, itu aja alaikid dunya. Misalnya kita bapangkat, mah taganggu kita. Anu, belajaran taganggu, baca Jawaka Adil kada tabaca lagi, Quran kada baca lagi, gara-gara bapangkat, kada usah lagi sudah, sarahakan ka lain aja, unjuk lawan Guru Usup tuntung. Mancagar ibadat taganggu, napa? Dunia nang mangganggu ibadat, alaik ngarannya. Qat'u, kita putus saja sudah. Ini lamun handak, apalagi sudah tuha ini, parak mati ini. Mun handak jua, terserah aja pang. Tapi tadi ini kan sedikit aja nang kawa, artinya berat jua ini. Tapi hasilnya pang, bah, hasilnya nah, kubur luas banar jadi surga langsung. Nah, pengetik di surga nah, dan surga nah, nah, nah. Tepacul surban mbah. Sudah buka surban tu bah, tahu lagi ya. Kalah harmoko. Wa ikhraju hubbi ghairillah minal qalbi, sarta meletakkan nang lain dari Allah di luar hati. Nang lain dari Allah letakkan di luar hati. Bini di luar hati aja. Duit di luar hati aja, memang kada ada pang urang membuat duit di dalam hati. Kalau lalakian buat duit, nah, jar Guru Usup. Kontong kada? Sampailah ka dalam hati? Kada, ini kontong lamun babinian, nah, jar. Inggan kutang aja, basah. Kada sampai ka dalam hati. Lamun mambuat duit sampai ka dalam hati, bungkas dadanya. Ya lah. Itu aja. Andaklah nang lain dari Allah di luar aja. Nah, maka pamilanya di luar aja ikam. Bujuran kalah. Kursi di luar, meja di luar. Kosongkah nang di dalam rumah nih? Bila kosong, lapang kada? Lapang lamun kursi situ, meja di situ, lemari di situ, anu, wadah makan situ jua, nggih, lemari acan situ jua. Sasak. Bahinak napa? Nah, ngalih. Jadi nang di luar di luar jua, nang di dalam di dalam jua. Jangan sampai nang di dalam diandak keluar, nang di luar diandak ke dalam. Pokoknya tidak boleh masuk kecuali nang berkepentingan. Nih sedikit nang kawa nang kaya ini sedikit. Nah, sedikit. Jaka kita melihat mintu nah bahagian mata, mendangar bahagian talinga, ngalih ini sedikit aja nang kawa. Nang kebanyakan bah melihat handak, bah mendangar handak. Lalu artinya tarikit, duitnya kadada. Nah, ini nang kiamat. Ini berapa nah? Hah? Ini berapa? Ini berapa? Alakasi nah. Hah? Tiga? Ha, lima. Nang duanya guring. Jar tralala. Jadi harus kita itu maandak nang di luar di luar jua. Bini di luar, rumah di luar, kawal di luar, kulawarga di luar. Ya kah? Ya kalo? Murid di luar. Di luar aja barataan. Ibadah di luar aja nitu. Bila ibadat tabuat dalam hati ikam, timbul riya lawan ujub. Paham lah? Artinya Islam tu di luar aja. Nang di dalam tu iman, jangan dicampur. Dibuat keduanya ke dalam. Nah, ini mahajatakan pimpinan. Dan si nang dipimpin mahajatakan nang kaya mayat terserah pamandian. Siapa nang sekarang pemimpinnya itu? Zaman waktu Guru Semen hidup. Handak minta pimpinan urusan nang kaya ini, supaya nang di dalam di dalam, nang di luar jangan masuk ke dalam. Minta pimpin lawan Guru Bangil. Ujar Guru Bangil, satahu aku masa wayah ini di seluruh Jawa hanya dua. Pertama, Kiai Maksum Lasam. Kedua, Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Maksum Lasam sudah meninggal. Kiai Hamid aja nang masih hidup. Banyaknya di Jawa nitu nang kiai-kiai banyaknya. Pesantren gonol-gonol lagi bisi. Dua aja nang. Nah, ada nang di situ, di sini kiai-kiainya barataan, itu adalah basahabat jin. Nang situ ahli hikmat aja. Nang badua nini nang ngaran murabbi dan mursyid. Aku lawas di Jawa di sini. Guru Bangil tak? Suara siapa? Fa innal qalba mislul ina alladzi la yattasi'u lil khalq. Masalan, ma lam yukhraj minhul ma'u. Karena hati kita itu persis seperti wadah nang kahada sanggup dibuati cuka apabila banyunya hibak. Iya kah? Ya kah? Cangkir sudah hibak lawan banyu, kita handak maisii cuka, maulah tabuat cuka dalam situ. Sebab sudah hibak lawan apa? Sudah banyu. Dipuangi banyunya saparu, buati cuka saparu. Napa rasanya? Hah? Acar. Artinya kada cuka lagi, kada banyu lagi, acar ngarannya. Sabab itu tacampur. Banyu itu dunia, kama'in anzalnahu. Innama masalul hayatid dunya kama'in. Cuka itu ni'mal udum al khallu. Nyaman kada? Nyaman. Wa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Allah maulahakan tiap-tiap manusia hati sebuting sorong aja. Artinya cangkir sebuahannya. Pabilanya diisii bacampur-campur, isinya campuran jua. Paham kah? Cinta lawan Allah, cinta lawan kulawarga. Jadi berapa? Tacampur dua, maulah kuat cintanya lawan Allah? Kada mau. Sabab itu tacampur di dalam sini. Coba kulawarga anggap di luar aja. Kada usah tamasuk di pikiran. Spesial di sini pikiran ni Allah aja nang dipikirakannya. Kada mikirakan lagi lawan keluarga. Keluarga tu di muntung, di apa, di luar, di luar aja tadi pang. Di luar aja. Sudah. Barii duit, doakan tuntung, padahi doakan habis. Pabila dipikirakan macam apa ini, macam apa ini, ah sudah. Ya kah? Kada ingat di Tuhan lagi pang. Tamasuk ngarannya, tamasuk lanta. Apalagi nang dipikirakan ini nagara, nang dipikirakan tabuat di utak. Kadanya sampat lagi pang ikam maingatakan Tuhan itu, jangan maingatakan Tuhan, sembahyang yang kada sampat lagi. Maka ini 99% urang nang kaitu. Nang ini 1% aja nang kawa nang bujur-bujur pas nih. Nah, luar-luar jua, dalam-dalam jua. Wa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, wa kamalul hubb fi an yuhibballaha azza wa jalla bi kulli qalbih. Adapun nang ngaran cinta sampurna, maka penuh hatinya itu ingat lawan rahmat Tuhan aja. Hah? Rahmat Tuhan aja. Rahmat Tuhan aja. Kadada lagi lain pada rahmat. Ujar hatinya. Mun urang tah hatinya melihat rahmat Tuhan aja, garing rahmat jua, sehat rahmat jua. Hibak ngarannya tu, hibak ngarannya ta. Hibak ngarannya, hati tu hibak ngarannya. Wa ma dama yaltafitu ila ghairihi fazawiyatun min qalbi masghulatun bi ghairihi. Salama tapikir satumat nang lain dari Allah, nah salama itu jua kosong hatinya dari cinta. Artinya cintanya menurun. Fabiqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Sakadar masuk nang lain dari Tuhan ke dalam hati, sakadar itu cinta lawan Tuhan bakurang. Sedangkan kita ini usaha handak memenuhi cinta di hati. Fabiqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Wa biqadri ma yabqa minal ma'i fil ina yanqusu minal khalli al masbub fihi. Sakadar kita itu mengosongi cangkir dari banyu, sakadar itu kita kawa mambuati cuka. Iya kah? Lamunnya saparu banyu dibuang, cukanya kawa maisii saparu. Lamunnya habis lalu banyunya dibalik, dialih ke tempat lain. Banyu nang tadi dialih ka gayung, maka si cangkir tadi kosong, isi lawan cuka, hibak lawan. Nah, itu maksudku tah. Artinya maksudnya itu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa asyiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhsyawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilallah, ya kah? Ahabba ilaikum minallah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Abah, kai, datu, ya kalu ngarannya nasab. Ya kah? Ya kah? Nah, nasab. Wa abna'ukum, anak, cucu, ya kah? Buyut, ya kalu ngarannya juriat. Ya kah? Nah, artinya nasab ke atas, juriat ke bawah. Qul in kana aba'ukum wa asyiratukum, kulawarga. Ya kah? Sapupu, marina, kulawarga kalo, dangsanak, ya kalo, kulawarga kalo nih, uma, abah, masuk kalo. Nang tadi di sana tuh abah sudah masuk sudah. Ya kah? Uma masuk di abah situ tadi. Wa asyiratukum ini ya kulawarga, sapupu, apa itu macam-macam ya. Nah, asyiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, harta nang kita usahai. Memang kalau nang kada kita usahai, kada termasuk di pikiran kita. Kita kada maunjun, pikiran unjun lah. Rahatan maunjun itu mesti pikiran kita ka iwak. Nah, matinya amwalun iqtaraftumuha. Banyak usaha kita, banyak jua nang kita pikirakan. Lamun kita kada bisa membatasi. Nah, ini harta nang kamu usahakan dia. Wa tijaratun, dagangan, perniagaan. Takhsyauna kasadaha, nang kamu takutan ruginya. Lamun kita badagang tidak takut rugi, tidak ada masalah. Paham kah? Nah, itu. Matinya tijaratun takhsyauna kasadaha, itu naat. Lamun tijarah nang la takhsyauna kasadaha, kada mengganggu. Artinya kita kalau handak badagang, rugi itu andak badahulu. Jadi waktu rugi kada mengganggu lawan kita. Ini mbahnya bak rugi, lo nah jar mbahnya rugi. Ada nang mintu lagi nah. Taungut lalu. Hah? Ini nang tijaratun wa masakinu tardhonaha. Rumah nang kamu itu sayang banar akan dia. Sayang banar lawan rumah. Sedikit ada basah, melap. Sedikit ada debu, bersihi. Sayang banar tadi pang. Hah? Mencelang rumah, samut saja gugur. Artinya bisa banar maharagu nah. Lamunnya rumah itu ada, ya mintu-mintu aja, kada tardhouna. Naat jua kalau tardhouna itu naat jua kalau hal mintu. Masakinu tardhouna hal, masakin tardhouna, ya kan? Hal keadaannya nang kamu redoi akan dia. Nang itu nang paling dikasihi di hati kamu, termasuk bini anak masuk tadi lah. Pabila nang itu masukkan ke dalam hati kita, fatarabbasu. Jagalah sedih hati nyawa. Tunggu kesedihan nang akan menimpa lawan nyawa. Itu aja sudah maknanya. Asalnya fatarabbasu artinya azab Allah. Cinta lawan abah, abah mati, apa habar? Cinta lawan laki, laki mati. Hah? Nah, iya ta. Nang barunggut-runggut awak ta. Cinta lawan bini, bini mati. Nah, iya ta. Iya ta. Mun ikam mati aku bunuh diri banyak ai jar. Kadada lagi nang hapuk. Hah? Ah, inya kaitu bila urang kalimpatan kaitu. Anak mati, maka cinta banar anak, pak mati anak tu, ya Allah, gilaan. Ini soalnya ahabba labih dikasih, lamun kasih-kasih mintu aja, kada tabisa, kada tabuat di hati, kada apa-apa. Kada apa-apa. Artinya hati kita itu, iman kita itu kada taganggu. Mun samunyaannya pang, abah garing, uma garing, anak garing, bini garing. Ya kah? Hah? Nah, kulawarga sikung kada nang beelangnya. Ada jua beelang bautang. Umpamanya pulang. Ya kalo? Nah, maka sorong cinta banar lawan inya, sudah am ikam bujuran ta. Apalagi nang kita cinta ini manyariki lawan kita. Di situ ta nang anunya nang batantangannya atau lagi ya. Tapi kalau nang tadi samunyaan kembali kepada wabil qadri khairi wa syarrihi tadi, kembali kepada bismillah ar-rahman ar-rahim tadi, nah ya kan? Nah itu bisa diatasi samunyaannya itu tadi dengan pandangan kita ke situ aja, kepada Rahman dan Rahim tadi aja. Napa pang lagi usaha kita mun urang nang sudah handak mati ni mun kada ka situ bukah, ya kalo. Jadi sebelum kurang ke rahmatullah sudah bersiap rahmat Allah itu. Kaya urang maunjun undang, ujar Guru Bangil, kaya urang maunjun undang, umpannya napa? Undang jua. Mun handak dapat rahmat, umpannya napa? Rahmat jua. Mintu aja tah sudah. Wa ma dama fa bi qadri ma yasgharu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah, wa qadri ma yabqa minal ma'i fil ina yanqusu minal khalli masbubi fihi, wa ila hadha taqdir tafrid wa tajrid al isyarah bi qouli ta'ala qulillaha thumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Hai Muhammad, katakan Allah. Kada bercampur lagi lawan nang lain. Biar aja nang lain dari ikam maurus nang lain. Nang lain dari ikam maurus nang lain, biar aja. Ikamnya jangan umpat maurus nang lain. Ikam Allah aja nang diurus. Itu. Sebab Nabi ini ikutan pang. Mun sudah sidin kada tapi bakacipung urusan nang lain. Sidin ini jadi ikutan. Terserah lagi. Wa biqaulihi ta'ala innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Urang nang baucap Tuhanku Allah, tatap di Allah situ aja. Ya kan? Kada tercampur lawan nang tadi, nang aba hukum, na hukum, macam-macam tadi. Bal huwa ma'na qaulika la ilaha illallah, ay la ma'buda wa la mahbuba. Wa la mahbuba siwahu. Fa kullu mahbubin fa innahu ma'bud. Fa innal abda huwal muqayyad wal ma'bud huwal muqayyad bih. Kullu muhibbin fahuwa muqayyadun bima yuhibbu. Wa lidza qala Allah ta'ala, "Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah." Qala sallallahu alaihi wasallam, "Abghadu ilahin ubida fil ardi al hawa." Wa lidzalika qala alaihi salam, "Man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala jannah." Ma'na al ikhlas ay yukhlisa qalbahu lillah, fala yabqa fihi syirkun li ghairillah, fayakuna Allah mahbuba qalbihi wa ma'buda qalbihi wa maqsuda qalbihi faqat. Wa man hadza haluhu fad dunya sijnuhu. Apabila urang nang kaini, dunia itu menyusahakan inya. Ya kan? Menyusahakan. Ya kan? Lalu ada tanda-tanda cagar keluar dari penjara. Napa hati ta? Nah, himung. Li'annaha mani'atun lahu min musyahadati mahbubihi wa mautuhu khalasun minas sijni wa qudumun alal mahbub. Fama halu man laisa lahu illa mahbubun wahidun. Wa qad tala ilaihi syaquhu wa tamada anhu habsuhu. Lalu fakhulliya minas sijni, artinya dilapas. Wa mukkina minal mahbub. Ruwiya bil amni abal abad. Nah, itu. Misalnya burung, nah, taikat batisnya lawan alarnya, dibuat pulang di dalam sangkar. Lalu ikatannya dipacul, sangkarnya dibukaakan. Nang ngaran burung tadi kaluar, luar biasa inya tu bebasnya, gembiranya. Maka itulah ruh urang nang cinta lawan Tuhan, apabila sudah ada ciri-ciri cagar kaluar dari jasadnya ini. Wa ruwiha bil amni abadal abad. Fa ahadu asbabi dha'fi hubbillah fil qulub quwwatu hubbid dunya. Nah, jadi jelasnya nang jadi cinta lawan Allah manurun karena dunia nang masuk. Ya kah? Wa quwwatu hubbillah dunya. Wa minhu hub, nah, di antaranya hubbul ahli, cinta lawan bini, wal waladi, ulih kalambu, wal aqaribi, warga, wal aqari, tanah, wad dawabi, tunggangan, wal basatini, kebun, wal mutanazzahati, taman. Hatta innal mutafarriha bi tibi aswatit tuyur wa rawhi nasimil ashar multafitun li na'imid dunya. Sampai urang nang di waktu sahur senang hatinya marasaakan tiupan angin di waktu sahur. Itu tiupan angin mangurangi cinta lawan Allah. Tahu kah? Nah, apalagi makanan nang nyaman-nyaman. Selama kita makan nang nyaman tuh, pikiran kita ke mana? Ka nyaman situ, lalu kurang lawan tuh Tuhan. Atawa urang nang senang hatinya mendengar suara burung. Ya kan? Itu mengurangi cinta kepada Allah. Ya kalo? Nah, itu. Multafitun ila na'imid dunya wa muta'arridun li nuqsani hubbillahi ta'ala bisababihi, fa biqadri ma anisa bid dunya fa yanqusul unsu billah wa la yu'ta ahadun minad dunya syai'an illa wa yanqusu biqadrihi minal akhirah bid darurah. Kama annahu la yaqrubul insanu minal masyriq illa yaqrubu bid darurah minal maghrib. Ringkasnya, modelnya kita telah maninggalakan magrib, bamaju ka masyrik, sakadar kita maninggalakan magrib, sakadar itu parak lawan masyrik minta. Ini urusannya samunyaan di pikiran, di ingatan, andaknya ini samunyaan itu. Lamun malihat bagian mata, mandangar bagian talinga, bah dipadahi sudah. Asal dipadahakan aja, ini, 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 sudah. Inya maasi, dasar nasibnya bagus, inya kada maasi, dasar nasibnya kaya itu. Jangan lagi dipikirakan. Salamat am. Lamunnya bak inya maasi, wah, kalau unda madahi luput. Bak inya kada maasi, tuhuknya unda madahi kada maasi, inya tambun ni. Nah, iya pulang. Ya lah. Ya, Said Amin tu maajar nang ai. Kada pernah murid itu kada naik kelas. Samunyaan murid dibari 10 terus. Jadi kada ada nang kada naik kelas, naik samunyaan. Oh, jar guru nang lain, "Eh, Sidi, kanapa pian mambari ni 10 terus? Maka ni bungul urangnya 10 jua." Ujar sidin, "Pamurah nitu bagus." Nang kadua, ujar sidin, nang bungul ni lamunnya 2 tahun di unda malajari, 2 tahun uyuhnya. Jadi bagilir-gilir. Bujur siapa? Bujur sidin. Sidin indah napa? Sidin indah bangalih-ngalih. Kita gin minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Kita ni handak nyaman, kada handak nang ngalih-ngalih itu kada handak. Kada handak bangalih-ngalih kada. Jaka kawa makanan ta kita handak nang kanyangnya aja sudah, kada usah lagi makan lah, kanyangnya aja nang diunjuk Tuhan cukup aja sudah. Kada ngalih lagi bamamah-mamah, giginya habis jua. Hah? Ya kah? Nah, itu. Munnya ada aja penyakit lagi nanya kada mau mati. Munnya penyakit nah masih ada kada mau mati. Kada mau mati. Nya urang mati itu penyakitnya habis sudah. Bujur kada? Nah, jadi apabila ada penyakit bagus saja tanda hidup. Nah, habis ya. Cuma nang jadi pikiran ini ada pang sebuting urang mati bakubah, seorang mati bakumbah, nah itu aja nah. Wala yathib qalbu imra'atihi illa bi tibi qalbi darratiha. Am ya kala? Ya kan? Fad dunya wal akhirah darratan wa huma kal masyriq wal maghrib. Wa qad inkasyafa dzalika li dzawil qulub inkisafan awdaha min ibsar bil ain. Wa subulu qal'i hubbid dunya minal qalbi suluku thariqiz zuhdi. Ikam tahu kah? Urang soleh dare handak janji sudah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu absyiru bil jannah. Dan sal'ah. Itu sal'atin itu sesuatu nang keluar antara daging dan kulit. Napa jar kita ta? Hah? Nah, keluar antara daging dan kulit. Keluarnya situ antara daging dan kulit menonjol ke atas. Butir kah? Nah, iya. Wa batini tsaqbin, dan di dalam lubang. Andai kata tangan kita nang wajib dibasuh itu ada lubang. Balobang. Maka di dalam lobangnya itu wajib banyu kena ke dalam situ. Aw syaqqin, atawa ada belahan, fihi, pada tangan tadi. Naam. In kana lahuma ghaurun fil lahmi lam yajib illa ghaslu ma dhahara minhuma. Jika ada bagi keduanya lobang atawa belahan tadi, ghaurun, dalam, fil lahmi, masuk ke daging. Lamun dalam banar lobangnya, belahnya dalam banar, kada wajib membasuh kecuali hanya di maluarannya aja, di luarnya aja. Pokoknya, Toha ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Islam tidak ada beisi apapun yang berat, sulit dan ngalih. Itu pokok sama sekali. Islam itu semuanya mudah. Kalau ada yang tidak mudah dari Islam. Oleh sebab itu Nabi bersabda, "Halakal muta'annitun." Nang binasa itu urang nang babarat-barat. Muta'annitun dengan to. Ada lagi halakal muta'ammiqun, badalam-dalam. Ya, bangalih-ngalih ngarannya. Sebab itu agama Islam itu ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Ya kan? Ayat lain, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul, ayat lain, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ada lagi, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Hah? Ya kan? Di hadisnya, "Innad dina yusrun." Ya kan? Di hadis lagi, "Yassiru wala tu'assiru." Nah, itu. Di hadis lagi, "Ana wa ummati bura'au anit takalluf." Ayat nang kita baca saban-saban Fatihah, "Siratal ladzina an'amta." Minta nang nyaman aja. Mun watas nang cagar ngalih, kada handak. Iya kan? Mun watas ngalih kada usah. Bapangkat. Mun watas memusangi pikiran aja kada usah. Bakalah-kalah aja. Illa ghasla ma dhahara minhuma. Nah, inilah agama kita nang paling baik sudah, yaitu agama nang paling nyaman sudah. Alhamdulillah, mudahan kita ini jangan sampai keluar dari agama ini. Lamun handak tahu apa nang mengeluarkan diri dari agama Islam, bacalah kitab Tuhfatur Raghibin karangan Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari. Situ ikam tahu jelas apa-apa hati, geretek hati, apa perkataan lidah, apa perbuatan anggota yang menjadikan seorang muslim menjadi murtad. Baca di situ. Tuhfatur Raghibin. Huruf Melayu, bahasa Melayu. Begamat membacanya tuh, begamat. Supaya kita ini jangan sampai rasa Islam padahal sudah napa? Sudah keluar. Wa kadza yuqal fi sairil a'dha, demikianlah dikata pada seluruh anggota. Artinya, apabila itu tadi apa? Watas dalam, ya kah? Lobang atawa belahannya itu luarnya aja nang apa? Nang wajib dibasuh. Dan seluruh apapun nang di atas anggota nang wajib dibasuh, disapu, baik butir maupun apapun, itu wajib jua dibasuh, ya kah? Sama aja tah. Walau khuliqa lahu yadani, nah, wasytabahat az-zaidatu bil asliyah. Andai kata Tuhan maulahakan seseorang tangan dua, lalu samar mana tangan nang asli, mana tangan nang labihan. Ya kan? Ini jarang masalah nih. Ya kan jarang nih. Tang ada aja urang nih diulah Tuhan tangan dua. Lalu kada kawa menangguh mana nang asli, mana nang tambahan. Wajaba ghasluhuma, agama Islam menyuruh basuh keduanya. Nah, ya kan? Basuh keduanya. Ya kalo? Ngalih lah keduanya dibasuh? Kada ngalih. Kada ngalih kada, kada ngalih kada. Di mana kada ngalihnya? Nang manulungi mambasuh siapa? Nah, di sini kada ngalihnya. Nang jadi kada ngalih itu nang manulungi mambasuh siapa? La tataharraku dzarratun illa biidznillah. Masya Allah. Di situ. Nah, lamun kita la, la banar aja. La, enggan situ aja kita, ujar urang bahari, kita ini masuk di dalam huruf lam jalalah. Arti masuk di dalam lam jalalah kadanya nang itu pang. Artinya ditulis lam jalalah tu kalau didingakan di awak, sorang di dalamnya balokop, kadanya nintu pang. Artinya la itu kan wujud kita kada asli, artinya khayal. Lamun khayal itu adalah bendanya. Nah, ini selamatan sudah. Apabila sudah masuk di dalam la situ, selamat. La kita. Habis ya. Tuhan nang manulungi, amun urang nang manulungi, nah, kitanya nyaman. Nang manulungi itu siapa dulu? Tuhan. Bisakah Tuhan basifat uyuh? Nah, tapi kita ni rajin lengah. Kada ingat ya kalo? Kada ingat nang ditulungi urang, kada ingat. Kada ingat. Nah, kada ingat lawan ditulungi urang, kada ingat. Pabilanya kada ingat lawan ditulungi urang, antara dua nih. Wa imma sorong sarongonan, luput banar sudah. Atawa kosong lalu, luput jua. Luput jua kosong lalu. Maka nang terbanyak, nang terbanyak nang mana? Nang sorong tadi. Nang sorong itu nang banyak. Ananiyun, ujarnya urang tasawuf. Ahli dakwa, katuju mangaku. Nah, ya. Maka di sini ya nang jar Quran, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Nang tabanyak urang ini musyrik. Musyrik nang banyak, nang banyak musyrik, Tuhan nang madahkan banyak musyrik, napa lagi? La ilaha illallah. La nitu kadanya nang dibaca aja pang. Kalau dirasuk, dirasuk, ujar urang bahari, limbah ditutuk disarakai. Artinya limbah dituntut, pakai. Itu. Garing panyakit mah. Datang di mana garing nitu? Hah? Datang di mana garing? Makan koler jar. Nah, iya, di sini syiriknya nih. Di sini syiriknya. Apa memberi bekas urang makan itu? Memberi bekas kah urang makan itu? Nah, di sini syiriknya. Qul kullun min indillah. Kalau ujian iman ni kam bah sedikit banar, sedikit tageser ya am dah. Nah, itu. Bak baik. Itu kalau baik nih kisahnya. Kalau unda makan taatur jar. Makanan pulang nang membaikakan. Garing musyrik, baik musyrik jua. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Kita pikirakan ayat Tuhan itu nah. Banyak banar nang musyrik jar Tuhan, pikirakan nah. Apa sorong termasuk nang banyak nitu kah? Kada usah mikirakan urang, sorong aja nih termasuk nang mana. Sorong tu masing-masing, nang laki, nang bini, nang anak, mintuha, minantu, ipar, marue, sama-sama masing-masing mikirakan diri nih, napa sorong ini? Musyrik kah, mukmin kah? Tuhan maulahkan tangan dua, ya kah? Wajib dibasuh keduanya. Ya kah? Kada ngalih karena nang manulungi mambasuh siapa? Ya sidin jua. Ya kalo? Nah, kanyataannya sidin manulungi, iya nang sebelahnya nini nah, nah jar mencocori, tu kanyataan banar aja, kada lamun nang ini nang Tuhan, kada. Yadullah fauqa aidihim tah, iya nini, yukhrijuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu, yukhribu, apa? Ada kalo nitu nang kisah nang bi aidihim wa aidil mu'minin, ada kalo nitu nang Tuhan tamahancur musuh dengan parantara tangan urang baiman. Nah, itu, ya kah? Nah, itu artinya parantara di situ kanyataannya. Paham kata? Hakikatnya Tuhan jua nang mahancur, kanyataannya tangan urang nang baiman. Jadi urang nang baiman ini tangannya digunakan gasan mahancur nang munkar-munkar nitu. Nah, itu. Paham kah sudah berataan kah? Tunggu perintah. Apabila ada perintah dari presiden jihad, hanyar kita berjihad. Lamun tidak ada perintah, jangan memulai dulu. Tunggu. Atau wakil presiden kena nang maumumakannya jihad, baru jihad. Jangan dimamulai jihad, pasukan jihad, jangan dimamulai. Sudah disampaikan? Sudah. Balajar dulu mun handak jihad nitu. Nang kaya apa jihad nitu, siapa nang memimpinnya, siapa nang menyuruh, ya kalo, napa niatnya, ya kalo. Munnya salah niatnya, mati sakit. Adanya mati sakit pang. Urang umpat bajihad, bapadah jago, lalu mati, neraka. Karena di hatinya itu rasa napa? Rasa jago. Di situ salahnya. Jadi balajar dulu, mun handak jihad itu balajar dulu. Paham lah? Sudah ulun sampaiakan. Kita ini wajib menyukuri keamanan. Keamanan itu kan nikmat daripada Allah Ta'ala. Wajib menyukuri, menjaga artinya. Jangan kita ini merusak keamanan. Mun merusak keamanan tu berarti kada menyukuri lawan keamanan. Ya kah? Nah, ini. Matinya pang lamun gawian tu menuntut ilmu baibadat, bah nuntut ilmu baibadat, aman. Sabab kadada pikiran nang lain. Pikiran nang cara bakalahi tu kadada. Urangnya pikirannya mangaji, baamal, mangaji, baamal. Tu ja pikiran urang tu. Kadada cara bakalahinya. Didikannya pulang di hati takutan pulang. Takutan pulang. Urang takutan tu mau lah bakalahi. Nah. Ar-rabi'u mashu syai'in wa in qalla. Nang kaampat daripada rukun udu nang enam. Pertama, baniat di hati pas waktu banyu takena juzu muka. Nomor dua, mambasuh mukanya. Nomor tiga, mambasuh tangan sampai dua siku. Nomor ampat, manyapu ninya lah, ya kan? Mashu syai'in wa in qalla min basyaratir ra'si. Manyapu bukan mambasuh, manyapu. Perbedaan antara basuh dengan sapu, apabila dikata sapu, maka banyunya tidak mangalir. Pabila banyunya mangalir, ngarannya mambasuh. Itu perbedaan. Mal farqu bainal mashi wal ghusli? Nah, iya kah? Jawab. Perbedaannya, pabilanya mangalir, ngarannya mambasuh. Pabilanya kada mangalir, ngarannya manyapu. Kapala ini wajib disapu. Sabukuan kah manyapu kapala? Kada. Wa in qalla, sakalipun sedikit. Sebab syai'in tadi. Mashu syai'in, sedikit aja. Nah. Min basyaratir ra'si, tapi kulit kapala. Bagus jua kapala ni bakulit. Takanya kada bakulit, bah. Tulangnya kelihatan. Kal bayadhi alladhi wara'al udhun, seperti putih, arti putih di sini nang kadada tumbuh bulu, putih ngarannya. Nang di atas kapala talinga. Ini nah talinga kita nah. Ada kalu sini nah, nang kada babulu ada kalu. Di sini aja kita sapu, ambil banyu sedikit, cup, sedikit aja banyunya, sapuakan aja sini nah. Cukup aja sudah. Ya kan? Indah macul suruban mah indah. Nah, ha? Jadi ja sudah minta. Nah, ambil banyu. Guru bahari mintu, mun mintu pang jar. Soh kah? Soh jar ku. Mana banyunya jar guru? Bah, kalah banar aku, ada kalah banar. Nya mintu aja lah, jar. Jadilah napa-napa nang guru bahari tu ingat. Guru tu kadang-kadang baulah loco jua supaya hati itu gembira. Apalagi jam 11 nitu nah, belajar jam 11, ngantukan sudah ta. Jadi lalu ada lolocoan nitu guru bahari. Mudahan guru kita ni ridho lawan kita. Guru-guru kita ni ridho lawan kita. Mun guru kada ridho lawan kita, katulahan. Kita ni masuk neraka berataan. Naudzubillah min dzalik. Nang paling takutan banar kita ni lah murkanya Allah, murkanya guru, murkanya ibu dan bapak. Takutan banar kita itu. Takutan banar. Apalagi, au min sya'rihi, atawa bulu kapala. Arti bulu kapala tu bulu nang kada kaluar dari batas kapala. Lamunnya rambutnya panjang, lalu ditarik kaluar dari batas kapala, mambasuh bujur nang kaluarnya itu kada sah. Aw min sya'ratin minhu, napa tianya? Atawa sabuting aja rambut, tapi daripada batas kapala jua rambutnya. Pahamkah? Nah, itu. Lil ayati, karena ayat, famsahu biru'usikum. Ma'a ma sahha. Nah, lamun ayatnya famsahu biru'usikum, sapu olehmu segala kapala kamu. Sebukuan kada? Hah? Sebukuan. Tapi Nabi Muhammad melaksanakan cuma sebahagian. Wayah-wayah. Wayah-wayah Nabi sebukuan. Paham kah? Karena Nabi menggawi dua macam ini, lalu kaul dua jua. Ujar Syafi'i, biar sedikit aja kepala disapu. Ujar Maliki, sebukuan. Nah, paham kah? Sebab tingkah laku Nabi langsung jadi putusan hukum. Muntung Nabi samunyaan jadi hukum. Maungut, maungut Nabi Muhammad nah, artinya berdiam, jadi hukum. Ungutnya Nabi, pendernya Nabi, tingkah lakunya Nabi, samunyaan itu ngarannya hadis. Atawa samunyaan itu ngarannya sunnah. Jangan salah paham arti hadis tu pender, jangan. Diam sidin pun hadis jua, laku tingkah sidin pun hadis jua. Paham kah? Jadi urang ahli sunnah itu malaksanakan pender Nabi atawa diam Nabi atawa kerjaan Nabi. Nah, nang paling alim banar masalah ini ulama hadis. Alim banarnya. Urang muhaddisin tu alim banarnya masalah Nabi ini. Kemudian, ma'a ma sahha min mashihi sallallahu alaihi wasallam li nasiyatihi wa ala imamatihi. Nabi Muhammad kadang-kadang manyapu cuma bumbunan aja. Kadang-kadang Nabi Muhammad manyapu cuma di atas surban aja. Tapi banyunya sampai ka pun, ka kapala bisa, ka rambut bisa, ka kulit bisa. Di atas surbannya, pak, dan banyunya andak ya. Sudah aja, cukup aja sudah itu. Artinya pina enteng, memang agama Islam ini enteng. Ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Apalagi nang sudah tuha-tuhaan ini, bapanyakitan pulang, jangan babara-barat lagi. Bujuran nah. Jangan handak babara-barat lagi, karena kita itu kaya ini kan baratnya agama Islam ja nah, lalu mendustaakan aja jadinya, padahal sebujurannya kada. Iya, ujar arwah Kai Haji Abdurrahman Siddiq Sapat tu tulisan sidin ada. Waktu sidin tu sudah handak baranai tah, jar sidin, hamba jadi mufti sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba bahuma sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba bakabun sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba terima tamu sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba saruan ke situ kemari, hasilnya rugi. Sakarang hamba sudah uzur, maka hamba lepas seluruhnya karena uzur. Harap maklum. Lalu tekan di bawah, Al-Hakir Haji Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari, Mufti Anjaragiri. Tulisan tangan sidin sorang. Kai Mat Nur mintu jua. Ya kan? Asalnya jadi apa? Tahu ya, jadi apa? Pangulu dan sebagainya macam-macam. Ampih. Bahuma ampih. Itu ini kada lagi. Ya kan? Menulis, menyalin kitab, kitab-kitab kada lagi. Mawapak balakang urang kada lagi. Baelang kepada Guru Seman Mulia. Alhamdulillah maneh. Salawas balu, sagala-galanya lunggar. Artinya pas sudah dilapasi, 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 nyaman. Itu artinya. La haula wala quwata, itu ngarannya balapas diri. Itu ngarannya sigot taberi, balapas diri. Apalagi jar sidin tadi, Rasulullah kadang-kadang manyapu di bumbunan, kadang-kadang di atas surban. Wa innama yujzi'u mashu sya'rir ra'si in kana dakhilan fi haddi. Nang soh, wa innama yujzi'u, hanya saja yasihhu, soh, menyapu itu bulu, anu, rambut kepala apabila ia si rambut tadi termasuk di dalam batas kepala, ya kah? Nang kaya mapa, bihaitsu la yakhrujul mamsuhu anir ra'si bil maddi min jihati nuzulihi min ayyi janibin kana, yaitu dengan sekira-kira tidak keluar yang disapu itu daripada batas kepala dengan diulur dari jihat turunnya, dari mana pun jihat. Diulur ke hadapan sini, tetap batasnya batas kepala. Dikakananakan, kakiriakan, kabalakangakan, tetap kada keluar dari batas kepala, maka di situ menyapu boleh. Tapi apabila keluarakan di hadapan, kada keluar dari batas kepala. Pak dikakananakan keluar, kada boleh. Nah, itu. Wa yujzi'u ghasluhu wa balluhu bila karahatin. Ada pertanyaan. Kalau nang wajib tadi menyapu, lalu urang handak membasuh pang. Kan basuh tadi mengalir kalu banyunya. Inya nang jadi ada pembicaraan buntungnya mintu. Di negeri Arab itu banyu ngalih. Jadi urang te ada nang manyapu aja, maimit napa? Banyu. Ada nang handak mambasuh sakali. Andai kata dibasuhnya, kada makruh jua. Wa ballahu, sampai jutut. Nah, kada tahu am ikam. Artinya balla artinya mambasahi. Ya, jutut. Hah? Bahasa napa tu? Bahari. Bila karahatin, kadada makruh sama sekali. Walaisal udhunani minhu. Basa pulang. Bukan dua telinga tamasuk kepala. Jadi artinya lah muha, muha jua. Kapala, kapala jua. Talinga pang? Talinga jua. Bukan talinga tamasuk kapala, bukan talinga tamasuk muha. Ini, talinga, talinga jua. Hah? Ada hadis wa khabaru, bermula hadis. Al-udhunani minar ra'si. Itu hadisnya. Ujar Nabi, dua talinga itu tamasuk kapala. Min litab'id, artinya tamasuk. Khobar itu wa khobaru do'ifun, yaitu do'if. Nah, artinya kada kawa diulah jadi dalil. Nah, kita. Kanapa jadi do'if jar? Jangan digaduhi lagi. Kangangalihan mencarii pulang siapa rawinya, napa anunya gawian rawi nitu. Kangangalihan kita ini kan, jangan bangalih-ngalih. Mbah sudah dipadahkan urang do'if, ya sudah. Limbahnya sudah khilaf, nini mambulihakan, nini kada mambulihakan, diam-diam ya sudah. Nang manggawi umpat nang mambulihakan, nang kada manggawi umpat nang kada mambulihakan, tuntung aja sudah. Kada usah, ya apa? Apalagi nang mambulihakan tu ulama jua, ulama bahari jua nah, nang manangati ulama bahari jua. Ya kah? Hati-hati, pabila pitua ulama kita hinaakan, hukumnya murtad. Oleh sebab itu, tasawuf kada mau umpat campur masalah khilafiyah. Karena itu bisa kita itu mahina kepada satu kaul nang mempunyai pendapat itu tadi. Bahaya caranya itu. Nah, al-khamisu nang kalima ghuslur rijlaini, mambasuh dua kaki. Ma'al ka'bain, basarta dua buku lalinya. Nah, lawan buku lalinya sekali lah. Nah, ini. Lil ayati, karena ayat jua, wa arjulakum ilal ka'bain. Wa huma, nang ngaran ka'ab, al-azmani an-nati'ani inda mafsilis saqi wal qadam. Ya kah? Mafsalayi kah barangnya bacaannya? Mafsalayi, ya kah? Dua cacupuan. Yaitu dua tulang yang tumbuh di pintangan dua cacupuan, apa sakta nih? Landau. Wal qadam, dan talapak batis. Ya buku lali ja kita. Lali lah, jangan lalai. Jadi batis lawan dua buku lalinya masuk. Lali, jangan lalai. Wa ma'a syuquqihima, dan lawan syuquq, napa jar kita, belahan-belahan, ya kah? Dua batis. Batis ni ada bebelah-belah, ujar urang bahari nang batis bebelah-belah di bawahnya itu ngarannya kulipak tungkulan. Ha? Nah, itu. Kulipak tungkulan. Bah, itu padih banar mun kena banyu. Kulipak tungkulan ngarannya. Hah? Kulipak tungkulan. Nah, dikuyak sakit, digunting sakit jua. Kulipak tungkulan. Lamun sudah takdirnya panyakit kulipak tungkulan, nang kita pender ini masalahnya wajib dikenakan banyu jua. Mintu aja sudah habis ya. Kalu ya unda ja kulipak tungkulan, jadi unda kada wajib basuh batis. Ih, jangan. Napa padih banar jar. Nah. Wa ghairihima mimma marra, dan lain dari kulipak tungkulan, mimma daripada nang dahulu, marra napa, yaitu daripada sil'ah. Napa ya sil'ah ta? Butir, wa sya'rin, bulu, ya kah? Atawa ada lobang, atawa ada belahan, asal jangan dalam. Nah, itu ta. Itu nang ma marra ta. Fil yadain. Wa yajibu izalatu ma yudzabu fi syakki min nahwi sam'in. Dan wajib membuangi lebih dahulu sebelum membasuh kaki sasawatu benda nang dihancur dimasukakan ka bujur bebelahan batis. Nah, ini batis urang nih ada nang kulipak tungkulan tadi. Supaya jangan sakit, urang bahari itu lalu ditapali lilin. Lilin. Lain lilin nang cagar nang lampu tu lain. Ini lilin nang anu itu, nang di anu wanyi tah. Nah, itu lamah kalo. Atawa nang sebutingnya lain pada lilin lagian. Anu sarang kalulut, tapalakannya ke situ. Nah, buangi dulu nitu berataan, hanyar basuh batis. Munnya kada dibuangi nitu, kada sampai banyu ke kulit, kada sah kena napanya, mambasuh napanya, batisnya. Buangi dulu. Nah, itu. Anu pang jar, sisik iwak, nah sama aja. Sisik iwak sama aja. Sisik iwak tu kan bisa berikit kalunya. Berikit kalo, nah, bisa di muha, berikit gitu nah, dua tiga buting. Bisa di tangan, ya kan? Bisa di batis. Nah, itu buangi jua dulu. Buangi dulu. Atawa nang rajin urang bagawi-gawi nang maanu listrik tah, atau maanu pipa banyu tah. Napa ngarannya nitu, lim kah? Nah, lim. Tangannya rajin tah ada kena lim nitu tah. Nah, buangi dulu limnya nitu, ya kah? Buangi dulu. Nah, itu. Atawa di tangan misalnya ada rasa sakit-sakit tangan, lalu dipasangi